Mae hi'n brynhawn braf o haf yn Rhes Sgidie, a mae Trempyn yn cysgu'n dawel yn ei ardd. Nawr, mae gardd Trempyn ychydig yn wahanol i'ch gardd chi a fi. Mae hi'n anialwch blêr o wair, blodau gwyllt a llwyni mwyar duon anferth. Ond mae Trempyn yn ei hoffi hi fel 'na. Er bod gyda'i gymydog syniadau gwahanol iawn. Cymydog Trempyn, wrth gwrs, ydi'r uwch ringyll, a mae e'n arfer cael gair bach tawel gyda Trempyn am gyflwr ei ardd o leia unwaith y dydd. Trempyn! Tara'r gwrych 'na! Rwan! Ti'n dallt? Ond mae'r uwch ringyll yn gwastraffu lais. Mae Trempyn yn cysgu'n braf ac yn breuddwydio am y gorffennol. Un tro, roedd Trempyn yn esgid newydd sbon ac yn sgleinio i gyd, ond gydag amser fe aeth yn fwy a mwy blêr. Fe ymddangosodd twll mawr yn ei flaen ac un arall yn ei wadn. Ac erbyn iddo gyrraedd siop y crydd, roedd Trempyn wedi gwisgo cymaint, doedd dim modd i drwsio. Roedd e'n teimlo'n ddigalon iawn. Edrychodd ar y bin mawr yng nghornel y siop a meddyliodd. Mae'n siŵr taw fan hyn fydd diwedd y daith i fi. Ond roedd Trempyn ymhell o'i le. Fyddai'r crydd byth yn taflu unrhyw esgid. Yn lle hynny, fe ddechreuodd roi sglein ar ledr Trempyn nes iddo edrych yn barchus unwaith eto, a fe'i gosododd ar silff yng nghefn y siop. Nawr, mae hon yn stafell arbennig iawn. Stafell gyda chyfrinach. A roedd Trempyn ym myd hudol pobl Tre Sgidie, gyda llawer o gyfeillion newydd a bywyd newydd yn agor o'i flaen. Mae Trempyn yn byw bellach mewn hen fwthyn blêr yn Nhre Sgidie, ond fel y gwelwch chi, dydy Trempyn ddim yn rhyw hoff iawn o waith tŷ. Dydy gwaith tŷ ddim yn bwysig i Trempyn. Mae tu mewn bwthyn blêr bob amser yn anniben, ac mae'n gas gan Trempyn dacluso, a dyw e ddim yn rhy hoff olchi llestri chwaith. Mae'n well ganddo eistedd yn ei hoff gadair freichiau o flaen y tân a darllen y papur. Newyddion tre sgidie wrth gwrs. A phan na fydd o'n eistedd o flaen y tân, mi fydd wrth ei fodd yn mynd am dro hir i'r wlad, yn aml gyda Margo neu Babi Botias. Bydd yn dweud hanesion cyffrous wrthyn nhw am yr anifeiliaid a'r blodau. Bydd Trempyn wrth ei fodd pan ddaw ei ffrindiau o'r wlad i alw heibio am banad. Adar, ieir bach yr haf, gwenyn, maen nhw i gyd yn dod i ardd Trempyn gan wybod ei bod yn berffaith saff yno. Mae gan Trempyn ddau gyfaill arbennig sy'n galw i weld o leiaf dair gwaith yr wythnos. Draenog pigog iawn o'r enw Deri a wiwer goch o'r enw Cochan. Mae yna fwyd bob amser iddyn nhw wrth fwrdd Trempyn. Mae Trempyn mor garedig a hael, mae pawb yn rhes sgidiau'n hoff ohono. A does neb yn poeni fod i dŷ ychydig yn anniben. Ar wahân i'r uwch ringyll, wrth gwrs, sy fel y gwyddon ni gyd yn cwyno'n barhaus am ardd Trempyn. Trempyn! Deffro! Dwi'n rhoi'r gorau iddi. Mae eisiau daeargryn i gyffro'r creadur diog. Un, dau, un, dau, un. Mi fydd Trempyn yn breuddwydio am y dyddiau pan oedd yn newydd sbon. Ond dyw e ddim yn hiraethu amdanyn nhw. O na! Mae e'n hapus iawn i fod yn trempyn. A bobl dre.